Woda mineralna Витаутас! Jest wydobywany z głębi ziemi! Ryby i kaczki jesieni zdążyli nasrać do niej! W jednej butelce ile minerałów! Витаутас napełnia ciebie zdrowiem i energią! Będziesz mógł gołymi rękami złapać niedźwiedzia, piór deszczowych i meteorów! Z łapką i kopnij z powrotem w przestrzeni kosmiczną! A może lepiej do księżyca? Bo jak księżyc baronka! Ha! Wiesz wapno? Wapno jest dobre dla zębów! Gryź diamenty! Jakby nie będziesz mógł strawić! Mówisz głupstwa! Przetrawisz dębowe belki, sweter, akumulator malucha i kanapkę ze świni! Słuchaj padów! Витаутас polepsza trawienie! Zawsze pij go przy jedzeniu! Na przykład jedzą szaszłyki, które marynowali w Витаутасе! Nie pierdolą! Czas na reklamę! Касю, твоя блузка така бела, в чем ты ее брала? Sprawdź, kretynko! Masz dziewczynę! Nie dawaj jej Витаутаса, bo kobiety nie umieją pić wody! Ona jego rozleja! Yeah, just like that! No tak, klasne tak! Rozlewaj, kochana, rozlewaj! No dobra, daj jej Витаутаса, ale tylko po seksie! Sam także wypij! Krótko mówiąc, zawsze pij po sporcie! A znaj, że Витаутас to najlepszy środek antykoncepcyjny! Tylko trzeba pić nie przed, nie po, ale zamiast seksu! Ha! Jakie spędzam wolny czas! Po prostu leżą sobie na trawie i pleją na satelity! Widzisz, są dwa typy ludzi, którzy mają wszystko wyjebane i którzy nie mają! Pij Витаутаса, niech stres się odpierdala! Teraz porozmawiajmy o narodowej tradycji kacu! Kac jest karą, nie chorobą! Витаутас tę karą zmiesza i wypuszcza się z warunkowym zawieszeniem! A jak ona smakuje? Jak podkąski! Znaczy Витаутас nie dla ciebie! Spróbuj go na swym ciągniku! Ulala, jak się masz? A ty taki paszysty! Znów cycki! Znów kotek! Kotek! Nie wytrzymam jak dobro! Woda mineralna Витаутас! Zdrowie, zabicie kaca, sok z ziemi! Rozerwij się!